Nemen ke Surjo Tokbi. Welcome back to my another video. Kadokave aphanta me aning sam kardom pajirlo, kardom lapen non neli kedo ke dak yo Milik arong lili chot atovar along dolo si non pini nasi neli paleji ma pute hedi, balok adung along hedi lason tovar along son best sunset do thala si. Hadak an pale damnang pader de pin pen apor ta bar-ik son po komik chot lasi yo. Lapuson le pini nelitum dai ker pu yo Lipson Tisso pen jirpo lo. Lapen damnang pale nang, dak kecho hormu bat pini dolo he mo langdam man ke la petrol bang ke stock cheponlo mo by chance ik det tahai mati si. Lasi yo lapuson atovar ke damnang da. Ami pader de pin men don tum de. Ha, elong de dak Milik arong pen nangpar di yon tum. Hampe long yo location langmesen me sangkong tum pak lang yo. Langtha don tum yo lapuson yo langmesen dak me. Areng sunjir me di pu pu yo son son view yo. Lasi kecheng pen judang lang thornon lason son view ke langmesen ke theklong bom kali ma lip. La lo la lo aphrangsi ong lang. Aphrangsi ong lang ke langme ke lasi lang thornon kecheng pen lapen mama subscribe kelang ke subscribe sen lapen ke jumisen jumisen comment type bom don tum de. Lasi masap so la cinematic pe di langdunnon. Don tum dak pen yo view langmepik. Tum langtha yo. Lapuson don tum yo. Lapu non arni thet ta lang pasi arni chari dolo tame yo don tum. View langmepik dak yo. Oh, ne zoom sang beri yo. Pu arni char la yo. Hoson dem si ne kelangme tame hedi yo. La athek arong he ding o masi an chechar chedalo me. Jon thiong chen ma he. Si. Dak sunset langmepik van hedi. Lapen maso aphrang nam chen nang la non mat ke an sunset apor kadi lang mati di si. Arni thet ta nang yo. Si hopan dam chele. Ako ason pa rong lom langdam nang koson son ma pu inglong pirthe. Ko-an clean ma, pollution koson ma, spa explore dam nang si. Sunset abang ke mo-an nanglang chunang ke. Pen ado ya pen hapu hala song long abang hedi ha, don tum la theklong chun dui na venan hedi. Tani theklong de. Hala abang ke khon bom anglong lo ho le don tum. Ho lake khon bom anglong lo de don tum. Hala abang ke mo mantuni hapu ta dam thunang. Isi ke lapen isi pachini lam thedi. Laso tovar abang ke ha. So tovar abang ke Langberi kethoi dam tovar lapen Langberi thoi plus hedi. La itum Karbi Anglong pen highest kangtui nai anglong. Mati Inglongpo kedam atovar don tum lake. Inglongpo dam tovar le clean pik ani langtha yo. Clean pik. Laso diko, laso tovar diko Inglongpo dam tovar ta ha. Kalang lo. Itum kipa judam po pini ye ho. Po Inglongpo anta karlu dampo. Kalang lo tame. Una me le phalina yo stock ta jang thu chiponlo. Lapen kecheng pen jun lang thorno don tum langmepik interesting views. Don tum. Hala pu view lang te erpen lapu ha video lang the. Antu hedi. Langme ma langno na comment along thannon jongsi laso view le langno pute. Yo, don tum koson laso view ke ya. Yo. Yo, ho pani ingtui vik. Koson lo don tum laso view langmesen ma langno dak ne han ke langmepik don tum. Lasi lason son a view lang han de so channel han subscribe si lang don tum de. Surjo Vlogs aphan ta support tha. Yo don tum yo. Lasi nanglitum nane part ho lahai judam part ho plap kap lahai judam le thadi nangtum inglong son long peaceful dim dam don tum langmepik lapen nangtum hadi aning ta domepik don tum. Ningri thana kire lo ni thang ke dome ong thadi. Lasi nang lang thor kecheng pen jut an. Don atum non dak abang ke di dak pen abang ke rong kecheng ikle bat lok. Hala signboard ho. Welcome to village Sarthe up Batlok view. Don atum dak pen abangke Batlok arong kecheng thuli lasi. Nanglang thon kecheng pen kejut an don atum lasi. Non koson son ma Batlok pirthek anang ansi, ko-an clean ma, ko-an ter ma, pollution koson ma, lang thon de cinematic ma sap so. Neli abangke deson lo direct pu lamthe keso abangke anso ela cinematic. Ayo sin paklang pon bisi bo don atum lasi. Lang thon de dak pen abangke Batlok areng kecheng lo. Eh, koson lo, inglong kevang a-feel ke? Rong edo-an sese lo. Di mane hala pu ke pollution dopik lo pen ke. Pollution pirthe pen pu ekdom peaceful di mane koson lo nang feel ke. Nang tet plot aman si pu ke yo. Jail pen kejok ateng lo. Nang tum dawang kami lake Batlok apirthe lo lake Longnit pen kilometer 4 throk vet lo. Lalo. Oi, nang hedi kopi sonpo inform pitung ma la sonpo part lapen ke pop hui dam dam tuhan he. Lalo lasi hol hai kedam ke nanglitum koson lo kecho kejun abangke mesenji seta nangli ok pran aphanta ahut pen chematha nangkok ako kejui lason inglong bethe betha, nature pen ajat pen che mane nangtum juilo pulote nangtum kedo kethak ta kaprek nangtum prekdak asonsi nangtum chemathaji mo. Pine non, netum ta yo pini nangjuilo, nanglitum aphan vlogs ta me. Ning arongpik lo bo. Ning arongpik lo, laso lo. Ta thante, kejut ari lang, nang lang thorno si Batlok arong kilian chelon de si don atum yo. Da. Ko jirpo, dukan khuli ma? Ha? Pilo ko nangmen ke? Vanessa Pi. Pilo ko dukan hormu do ke? Ni ke, nangmen pilo ko? Simon Timo. Dukan pilo ko do ke? Mekejang. Mekejang buko. Eko chocolate do ma ko? Ha? Ma la Hemphu kan de? Da dukan hormu pon lang. Non dak pen dukan hormu masap sup chonam pon nang don atum. Oh, guys. Pinangan gari vek et pen hedi yo. Non kelak angdeng an lo sulu kalima. Kesang, kesang non ke, non kesang thakthak si yo. Chip serong bu bel ni apa mo kevan hormu nangpaklang klang tadi. Toko pipi ma do audience paklang. Labangke ne yo wireless mic ne chu ka order pon non use pinang talang mo extra di. Lahan ni extra son post short vlogs manai de pade. Laso son po kopi son si kami klem ma po hi labangke pini lang ni lo. Toko pipi ma van paklang. Lake sting. Anke pipi dolang. Do, do. Anke labangke chip. Bekaji lapen ke Predator. Anke Lay's lemon flavor. Yo. Lahai lo ne kevan pini. Lasi la chonang lapen dating ke. Yo. Sunset ta dolo tame ana paklang klang non so pen paklang pula chota ide don atum. Nangte di inglong mang lote la Predator si dunji bate ho. Vang ta nangne pi pon bate. Predator le bate inglong ke. Ne tali lo. Yo. Predator. Kalima lang lit. Kalang. Asi. Yo, ne ke Predator chuan lo, lapu bang lip bang di. Matha dano, chuching, chuching be he. Lalo lagi yo. Color le matching mati di yo. Tangte la chosi nang de. Aphrangsi. Nana bangke. Yo. Chip hui chopo. Chips. Predator. Sting. Lahai chopo nang lang time left lang no de. Masap su. Guys, ko-an ne aghonta lapen ko-an ne khelo pen vangdet, finally yo sunset theklong chilo don atum yo. Huh, yo, hala inglong pen maso ke down le yo don atum yo. Pulote yo. Yo, lapu an lang yo. Air clear don atum lang yo. So don atum lang ma lang no laso avi han lok sini. Avi han lok to asini yo. Ko-an ne ghonta chonghong dalo. Le vang sel ke lang me yo. Wow, wow, wow. Huh. Yo, air clear lo. Ta na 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 na. Ta na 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 na. Yo, lang he yo. Pu ana yo don atum yo. Lang thai ho. Laso avi han lok sini an khelo pen kevang don atum Longnit pen da an an lo. 3 liter an thai edi. 3 liter an thai esi vang lo. Hala song den ke Dongmukak kali Buklia lam don atum. Laso ingho laso apar ke di la nangtum la trending he. Lason lo po, lason Dukengpi pu a point adim lo penat ke. Lasi kadokave tha di don atum. Nangtum part jui rat kali don atum part thon nang kapol pen pu pu. Mete ni bike chum lo jirpo mesen dason yo. Jui jui tha don atum. Memet ke Surjo Tokbi. Don atum langmepik don atum sunset yo. Ati. Zubeen da! Jai Zubeen da! Don atum nangtum lason son jui jui tu don atum de. Koson lo don atum sunset langmesen ma. Nephan ne life along best sunset lo don atum lake. Lapen hedi don atum manthan action la manthan ikpo. Non laso aman last week along hedi netum Karbi Anglong men kangtui nei anglong mate inglong pu tame dam ik tahai lasi laso channel along subscribe kelang to an subscribe sirang lapen comment koson lo video langmesen te comment nangthan iknon don atum comment along koson son se neli chokche kelele do-an adin mong te hedi nangthan iknon don atum de lasi. Aphrang dolang. Hopan langpon thana. Koson son pon yo. Oh. Lasi nangtum hedi. Ako nangthan hoi phak lo. Nangtum na jui jui tha son adim lo don atum sunset ekdom langmevek yo. Lasi tangte lip. Koson lo. Aphrang nam chelo nang mate dak do sinang. Ke bar lo non ke. Bar lo di. Chok te. Pader de pin maso aphrang nam chenang de. Don atum dak pen bang ke sunset dolang yo. Yo. Oh, wow. Let catch. Oh, don atum dak pen sunset dolang yo. Oh, koson lo, inglong an dak si yo pusi do, real yo. La buhi long theklong son he. Oi, lep, nang tha. Come fast. Come fast. Lasi don nangtum, nangtum ta lason adim mate inglong along damra sunset langdam tha don atum, choningri lo please pen kardom. Lapen ke di Surjo Vlogs aphan subscribe ke atum an subscribe surround don atum de. Jo lason son video kelang longverji aphan don atum. Don atum kadokave aphan ta laso vlog nang dak ansi pajut kok bo. Pano te ne min pini nangtum paklang a sunset tame yo. Nahok lan le dam tame avelo apot, lasi laso video abang ke dak ansi ton ik kok don atum de, kadokave ta dome thakme lapen ke nangtum subscribe kelang to an ke subscribe lapen ke jumesen jumesen comment nangpidun non lapen share ik tha lason son sunset mate kelang mesen sen video kevang thuverji aphan lapen ke bell icon ta ber ik non lapen ke nang poisa nangne mati netum yo. Pini a video aphan lok ta ane khorcha nangle don atum, lasi please pen choningri lo. Like nangpi ik tha lapen ke nang subscribe tha don atum. Dome thakme de ho.